Чӑваш Ен наци телекуравӗ Амӑшӗн юратӑвӗн ахрӑмӗ проект пуҫарчӗ. Унта эпир республикӑри маттур та хастар хӗрарӑмсемпе, вӗсен ҫемйисемпе паллаштаратпӑр. Ырӑ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ чунлӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп те вашават. Икӗ хӗре кун ҫути парнелесе мӗнпур чун ӑшшине парнеленӗ анне. Хальхинче эпир Людмила Петрова патне хӑнана ҫитрӗмӗр. Людмила Петрова хӗрӗсене яланах тирпейлӗ те ырӑ кӑмӑллӑ пулма хӑнӑхтарнӑ. Ӳссе ҫитӗнсен те вӗсем амӑшӗн сӑмахне яланах асра тытаҫҫӗ. Иккӗшӗ те хӑйсен пурнӑҫне медицина тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Паян та хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Инна Николаевна яланах амӑшӗ пек вӑр-вар пулма ӗмӗтленнӗ. Шӑпах халӑхпа ӗҫлесси, ертӳҫӗ пуканӗнче яваплӑ пуласси амӑшӗ патӗнчен хӗрӗ патне куҫнӑ та. Я считаю, что я была очень строгой мамой. Эпӗ ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма ыйтакан анне пулнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Хӑш чухне, тен, ытлашши те. Манӑн ачасем яланах хӑйсене тытмалли йӗрке, кая юлса килме юраманни пирки, типтерлӗ пулмалли ҫинчен яланах пӗлнӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама сӑмах патӑм пулсан ӗҫе пурнӑҫламалла. Ҫакна та вӗсем ачаранах пӗлнӗ. Вӑхӑта ахаль усӑсӑр вӗсем нихӑҫан та ирттермен. Людмила Юрьевна вара ҫулсен ӳсӗмне пӑхмасӑр паян та хастар пулма тӑрӑшать, мӑнуксене тимлӗх уйӑрать. Чун киленӗҫӗ те пур унӑн. Ҫамрӑкранах вӑл ҫынсене сӑн ӳкерме кӑмӑллать. Халӗ те час-часах алла фотоаппарат илет. Илемлӗ юрӑ шӑрантарасси вара хальхи тапхӑрта та малти вырӑнта. Амӑшӗнчен хӗрӗ те тӗслӗх илет. Мӑшӑрӗпе пӗрле шӑл сиплемелли сыватмӑш уҫнӑ пулин те чун киленӗҫӗ пирки манмаҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗ яланах кӑмӑла ҫӗклет, палӑртать Инна Николаевна. Тухтӑр пуласси те ачаранах паллӑ пулнӑ, тет ӑста тухтӑр. Амӑшӗн ӗҫченлӗхне сӑнани, вӑл ачисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма тӑрӑшни те пулас профессие суйласа илме май панӑ. Я заболела очень тяжело ангиной. Ача чухне чирлесен мана тухтӑрсем тӗрӗс сиплев йӗркине палӑртайман. Ҫавӑнпа та эпӗ часах сывалайман. Чӗрӗлсен вара эпӗ хама ача чухнех сӑмах патӑм. Манӑн тухтӑр пулмалла. Ачасене те, ҫывӑх ҫынсене те вара тӗрӗс сиплеме пултаратӑп тесе палӑртнӑ эпӗ ун чухнех. Хальхи вӑхӑтра Инна Николаевна Юрий Зорин мӑшӑрӗпе иккӗшӗ те халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсен икӗ ывӑлӗ те вӗсенчен тӗслӗх илсе ҫак тытӑмра вӑй хураҫҫӗ. Ӗҫчен мӑшӑрӑн ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ шӑпах та пӗр тытӑмра вӑй хурса пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени тата пӗрле пурнӑҫлакан ӗҫе чунтан юратни, палӑртать Инна Зорина. Ӗҫтешсем унран тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ. Клиникӑра вӑй хуракансен професси пӗлӗвне тӗрлӗ семинарта, ӑсталӑх лаҫҫинче ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Тӑрӑшуллӑ, мал ӗмӗтлӗ ҫемьешӗн кашнинех илемлӗ йӑл-кулӑ парнелесси юратнӑ ҫеҫ мар, пурнӑҫ тивӗҫӗ пулса тӑнӑ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Редков.